Tau txwv kaaj tau peb taag kig ntawd, Swm Feej hab Kaw Paj Ntaub hab ob peb tug neeg laus puab tuaj xaus roob xaus khov rua nub nuav. Nub no ces Paj Ntaub nam pum Paj Ntaub ces Paj Ntaub nam quaj quaj heev le. Paj Ntaub nam has rua Kaw Paj Ntaub has tas, Miv ntxhais, cas koj yuav maj moog ua luaj es koj tsis noog nam has le os? Koj puas paub has tas nam yug tau koj ib leeg xwb, es nam twb tseem xaav kom koj nrug nam nyob ntev ntev, cas koj yuav tsis noog koj nam has le os miv ntxhais? Koj txawm sim maj maj moog ua puab le nyab es koj nyuam qhuav luj xwb, koj puas paub ua puab tej qaav tej num os? Thaum kws Nkauj Paj Ntaub nam hab Nkauj Paj Ntaub kawm quaj quaj, Swm Feej nyob ib caag Swm Feej has rua Nkauj Paj Ntaub nam has tas, Nam, txhob ntshai os, kuv coj Nkauj Paj Ntaub moog nrug kuv nyob los kuv yeej hlub Nkauj Paj Ntaub ib yaam li koj hlub hab os. Kuv yuav tsis pub Nkauj Paj Ntaub tu sab hab nyuaj sab le os kuv nam. Nkauj Paj Ntaub nam txawm has rua Swm Feej has tas, Miv tub, nim nuav kuv yuav tsis hu koj miv tub lawm. Nim nuav moog ces koj yog kuv tug miv vauv. Yog le koj hlub kuv tus me ntxhais taam le kuv hlub hab nawb. Koj txhob ca nws poob lub kua muag, koj txhob ca nws quaj nruag os, vim has tas kuv yug tau tuab leeg ntxhais le nuav xwb. Yog le kuv hlub hlub kaag le os. Yog has tas moog es nws tsis txawj qhov twg los koj coj tuaj es kuv mam qha os. Koj txhob cem nws mob mob sab hab txhob ntos nws os. Kuv ua nam ua txiv nyob qhov no, yog has tas koj coj moog es koj hlub tsis tau hauv no los koj txhob muab nws tsim na. Koj xa nws rov qab tuaj rua kuv os, kuv yog nam hab yog txiv kuv yeej hlub nws. Kuv saib tsis taug qhov kws koj tsim nws hab qhov kws koj ntos nws nawb. Koj coj moog koj hlub nws hab os. Nws mus nrug koj nyob xwb, nws tuab leeg xwb, yog le koj moog qhov twg koj yuav tsum hu nws hab yuav tsum qha nws ua yaam ub yaam no, txhob cem nws nawb. Swm Feej txhaj has rua Nkauj Paj Ntaub nam has tas, Nam, koj txhob txhawj os, kuv mam le hlub Nkauj Paj Ntaub dlua tshaaj ntawm meb ob tug laug hlub os nam. Kuv yuav tau nws moog lawm, kuv yeej hlub nws kawg. Meb tso sab tau rua kuv hab os. Thaum le ntawd taag puab ua tshoob ua kos xaus taag rau nub nuav, mus rau yav ntuj taag kis, Nkauj Paj Ntaub nkawd ua lub neej sib hlub heev le. Nub nuav ob tug moog cog nplej rau tom laj, Swm Feej txhaj has rua Nkauj Paj Ntaub has tas, Nkauj Paj Ntaub, tuav koj dlaim tab hab os, ntsis koj dlaim tab lug av taag lawm os. Nkauj Paj Ntaub has tas, Ab, koj has dlaab tsi le ko na? Cog laj ces ham tsis zoo le nuav los cas, ib plag ces ham tsis lug av taag lawm os. Swm Feej has tas, Cas koj saib kuv ua xaav mas yom? Nkauj Paj Ntaub has tas, Koj has dlaab tsi le ko na, wb ob leeg ua tsuag tsuag taag es yuav moog tsev os. Yog has tas cas koj ib leeg ua xwb ces yuav qeeb qeeb hab tag qeeb qeeb le, wb ob leeg ua hab sai os. Swm Feej txhaj has tas, Ua le hauv mas, yog tas koj xav tau le ko hab los haj yam zoo os. Paj Ntaub has tas, Koj has dab tsi le ko na? Yog has tas kuv cav koj ib leeg ua los kuv hlub hlub koj hab ne, ces wb ob leeg ua mog, ob leeg ua haj le tsis laaj ua. Cas kuv pom koj ib leeg ua xwb, ntxim ntxim hlub heev na. Swm Feej txhaj teb rua Nkauj Paj Ntaub has tas, Koj los twb cog tau ntxim ntxim hlub le hab. Kuv los kuv twb nyam saib koj hab los, ces ib cog ua ke ib leeg tau saib ib leeg yom. Thaum ntawd nkawd ob leeg nim sib tham luag ntxhwb quas ntxhi, ib leeg saib ib leeg, yam uas kaj sab heev. Nkawd tsis nco txog has tas thaum twg yuav tsaus ntuj, nkawd ob leeg rau rau sab ua luag ntxhwb ntxhi. Hmo nuav nkawd ob leeg lug sib pw, lug sib tham. Nkauj Paj Ntaub has rua Swm Feej has tas, Swm Feej, ua caag kuv yim ntsa koj yim nub caag yim zoo nraug tuaj lawm xwb? Swm Feej teb rua Nkauj Paj Ntaub has tas, Su nim li zoo li koj has os, ntshe koj lam dlaaj xwb pob. Nkauj Paj Ntaub has rua Xwm Feej has tas, tag tag le hov, kuv yeej tsi dlaaj koj le, vim has tas kuv nra koj mas yim nub yim zoo nraug xwb tiag. Xwm Feej has rua Nkauj Paj Ntaub has tas, yog le kuv los kuv tuaj saib koj yim nub yim zoo nkauj tuaj lawm hab. Nkauj Paj Ntaub thiaj has rua Xwm Feej has tas, koj mas txawj tso dlaag le kuv hab ntaag los. Xwm Feej has tas, kuv twb tsi dlaag ne, ntshe yog koj dlaag xwb pob. Nkauj Paj Ntaub has tas, kuv yeej tsi dlaag hab os, kuv yeej has tag tag hab. Ces Xwm Feej kuj teb rua Nkauj Paj Ntaub has tas, es kuv twb tsi dlaag ne, koj twb zoo nkauj tag os. Kuv twb xaiv tag hauv peb lub zog no, es kuv nyam koj xwb ne. Vim has tas kuv pum koj zoo zoo nkauj es kuv txhaj yuav koj lug, tsi yog has tas kuv dag koj. Nkauj Paj Ntaub thiaj teb rua Xwm Feej has tas, kuv los yog le ntawd hab, vim has tas kuv pum koj ntxim ntxim kuv sab es kuv nyam nyam koj es kuv txhaj raws koj lug los mas. Muab xaam lug mas kuv has cawm tau txaj muag, vim zoo le kuv nyam nyam koj dlhau es kuv caum koj na yom Xwm Feej os. Xwm Feej has tas, txhob has le koj mas, tsi yog koj caum kuv os, twb yog kuv hais koj, kuv nyam koj es kuv cab koj xwb los. Nkauj Paj Ntaub has tas, dlaag xwb os, yog koj cab kuv es kuv tsi lug ces koj has tseem cab tsi tau las, twb yog has tas kuv nyam nyam koj es kuv lam tsi lug zoo zoo hab es koj has le coj tau kuv mog. Yog has tas kuv ua ceev ceev kuv tsi kam lug ces koj coj tsi tau kuv le mas. Xwm Feej has tas, yog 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 los mas, koj has le coj los yog taag le os. Koj hab kuv ces ib leeg nyam nyam ib leeg le xwb os, tsi muaj ib tug has tas twb tsi nyam ib tug mas. Yog Paj Ntaub yog, yeej yog le koj has le koj mas, kuv nyam koj hab koj nyam kuv hab ces wb txaus wb sab lug ces hab lug txug tsev xwb mog yog. Xwm Feej has tas, yog le thiab los mas. Ces wb pw xwb os, lig lig lawm hab, ces tag kis wb sawv tsis taug os Nkauj Paj Ntaub. Thaum taag kis sawv ntxuv ntawd, Nkauj Paj Ntaub hab Xwm Feej nkawd ua tau tshais noj, nkawd tab tom noj noj mov, ces Nkauj Paj Ntaub has rua Xwm Feej has tas, Xwm Feej, kuv xaav has tas wb twb lug tau hov ntev nuav lawm hab, ces koj coj kuv mus saib kuv nam yom. Xwm Feej has rua Nkauj Paj Ntaub has tas, Os, koj yuav mus saib nam los? Moog ces wb moog xwb mas, taab wb moog ntshe yuav moog nteg tus qaab tod mus saib nam hab txiv nkawd pob. Nkauj Paj Ntaub has tas, Os, yog koj has no ces wb nteg ces nteg xwb mas. Xwm Feej has tas, Yuav nteg hos, mus saib nam hab txiv tsi nqa dlaab tsi moog, tsi zoo saib le os. Nkauj Paj Ntaub has tas, Ua le os, yog has tas koj txawj xav le ko no los kuj yog ib qho zoo hab xwb os. Yog le npaaj ib plaag ib moog nawb. Xwm Feej has tas, Ua le mas, koj npaaj hab rua ib plaag nuav kuv noj mov rau taag, kuv mus nteg qaab wb mam li moog tom nam puab. Nkauj Paj Ntaub has tas, Ua le mas, ca wb noj tshais taag wb mam li moog os. Xwm Feej has rua Nkauj Paj Ntaub has tas, Nkauj Paj Ntaub, tsi nco qaab los? Tag kis nuav koj ua zaub mov qaab taag taag le yom. Nkauj Paj Ntaub has tas, Koj txhob has le ko mas, twb tsi qaab pes tsawg hab os. Xwm Feej has tas, Tav nuav kuv nam puab ua ua lug hab qos, txij ntua nub uas koj lug yuav kuv, ces kuv yeej tau noj yaam qaab kawg nkaus le. Kuv xav tsi txuag has tas koj zoo zoo nkauj le ko es ntshe koj tsi txawj ua mov noj no, taab koj txawj ua qaab qaab kawg yom. Nkauj Paj Ntaub teb rua Xwm Feej has tas, Ub, koj has lug es sawv tsis taug kuv le. Txawm has tas kuv zoo nkauj los kuv kuj txawj ua mov noj hab mog. Has lus mas cuag peb zoo nkauj xwb peb txawm tsi zoo teb zoo taw hlo le lawm. Xwm Feej has tas, Ab, kuv tsuas dlaag koj xwb mog, Nkauj Paj Ntaub txhob chim mog. Nkauj Paj Ntaub tas, Kuv twb tsis chim os, koj has le ko los yeej yog hab mas, vim has tas muaj ib co tuab neeg na, nws zoo zoo nkauj hab tab kuas tub tub nkeeg ces koj xav le ko ces yog los mas. Xwm Feej has tas, Yeej yog li os, vim has tas thaum ntej peb moog thaam hluas nkauj ces kws zoo zoo nkauj mas puav mas tub tub nkeeg peb txhaj tsis yuav na. Koj mas kuv pum koj mas koj zoo zoo nkauj hab koj tseem nquag nquag hab, kuv haj yuav koj lawm. Nkauj Paj Ntaub has tas, Sub niam, muaj li ntawd ntag os, yog has tas muaj li ntawd ntshe koj twb nyag nyag peb tej qab vag tsis tau pum kuv ua hauj lwm taag pob. Xwm Feej has tas, Yog los mas, kuv ces has tsis nyob mej tej qab vag tsis tau lug taag los mas. Nkauj Paj Ntaub has tas, Taag le, kuv niam has tas cas peb tej qaum tsev tej nim dlug lug lug yog koj ntaag lawm. Yog kuv los mas. Ob leeg nim sib tham luag ntxwv ntxhi li ntawd tag, ces nkawd yuav npaj moog tom nam tais puab nuav.